DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na haga sa Satuya Agabos, Miyerkules ngunyan, Our Mother of Perpetual Help Novena day tabi makalingaw. Pasalamat kita kay Mama Mary, petsa 5 ngunyan kan bulan in Agosto taon 2026. Taod-taod tabi madadangog ang Our Mother of Perpetual Help Novena alas 5:15 ang hapon live digdi sa DCGB. Mientras tanto tingog kan banwaan na po. Naglalaom na magsarabay-sabay lamang kita sa Godalas 10:30 udto sa paagikan mga istorya lokal, national, international. Simpre reports kan sa tuyang Mega Force Patrol sa news team. Yaon dyan si Pading Al Armario, Pading Joe Marbian. Siyempre, nangingenot dyan Chief Jimmy Nasalita. Sagot ni Pio Fernandez. Sa moyang Chief Reporter, kasabay si Angel, si Joshua, si Karen. Sa Manibela, si Henry Mata. Sa Master Control, yaon dyan. Ang sa kuyang kumpadreng nagkakapenin mainit-init pa. Kortesiya kan sa moyang News Director Emeritus Edwin Peralta. Pading Nalbaldo kan Jigs Baldo Welding Shop dyan po sa Barangay Dapdap kan siyudad ng Legazpi. Sa newsroom, siyempre yaon dyan napadagos ang pagmonitor kang bilog na tropa. Nangingenot si News Director Mardela, Ma'am Shia Leron, Jen Matthew Balyeran, Nicole and Gloriani. Yan pong mga nagkakabara sa Nindong Bareta sa samuyang official social media platform. Sinda po an minasururat kayan e na nagkakadaragong Nindong istorya kada bes na may news break as in major newscast sa DCGB. And siyempre may broadcast man kita worldwide. Dadadangog kita sa radyo, nahihiling kita worldwide. DCGB News Online. And siyempre sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Ang yaon dyan ngunya nakapartner ta Jerome Nico Martinez. Ako mapan sa indong servidor sa radyon sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, ang PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Pio Fernandez, tingog kan banwaan sa DCGB. Doro-diretso na kita kan programa. Standby muna tabi yung news team. Aware na sana kung iyan po flash report o may interview kitang dapat ng i-accommodar man o kaya very urgent. Makuaman kita tabi in precious time. Aram tabi bising-busy ini sa Kongreso tabi. Sa tuyang pagiriba dyan sa Ako Bicol Party List si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Nasa linya. Congressman Attorney Pido, Diyos marhay na aga, si Pio Tabi kan DCGB. We're on air na tabi sa Tingog kan Banwaan. Good morning, Pio, and good morning sa gabot sa nag-aantabay kang PBN DCGB. Maray na aldaw tabi. Opo, as you have promised tabi na pagkatapos kan SONA, nag-deliver ka kan privilege speech. Primero tabi kong Pido, ano po so laman kan sa imong ipinag-deliver na yan sa Kongreso tabi? Well, Pio, tama. So hapon na natawang kita ki oportunidad para tumindog dumaan sa Kongreso at tanganing ibuyagyag ang kamugtakan kang Bicol region, lalong-lalo na ang ekonomiya. And of course, the highest unemployment rate, 6.8%, highest in the entire nation. So inisus sa tuyang butwa duman sa Kongreso as yung mga propestong lakbang tanganing ma-address ining unemployment rate digdi sa tuyang Rion Bicol. Ay opo, ano grabe, 6.2 pinakahalangkaw sa 6.8. 6.8%. Yes, 6.8. According to Philippine Statistics Authority. And not only that, Pio, ang unemployment ang pinakahalangkaw, so sa tuya man na employment rate, iyo man ang pinakababa
sa bilog na nasyon with 93.2%. So, mas hababa pa kita sa Barn, mas hababa kita sa parteng Mindanao as in ng unemployment rate, mas halanggaw pa kita duman sa Mindanao. Nako, grabing disparity tabi kung pido, and it's official record mismo kan gobyerno pala iyan hali sa PSA. Ano po? Well, tama po kamo. And we will see that the gap lies with the opportunity. Kulang ang oportunidad sa Sultuyang Rion Bicol. Bako sabihin na uga ko ng mga Bicolano, that's not true because we have a lot of potentials. We have skilled workers, professionals, graduates of higher education. But just the same, what lies is the opportunity gap, tabi, PO. Because aside from the fact na pinagpresentar ta sa Philippine Statistic Authority, nagwa kitang 6.8% unemployment rate, may hiling taman na kung saan other figures provided to us by the Philippine Statistics Authority na ang Bicol region posted the slowest gross regional domestic product growth among all regions. So pagtalubo kan sa tuyang ekonomiya tabi Pio sa Rion Bicol in 2025 has 0.5%. Ganyan nag 1% Pio. Kundi 0.5%. Nako, negative kun baga ano tabi. Dahil nga ni nagpupunto uno. Diyos And in the ko. same year Pio, because this is correlated with each other, in the same year in 2025, the gross capital formation in the region nag-decline ini o kaya negatibong 17.2%. Gusto sabihin, negatibo sa investment sa buildings, sa makinarya, equipment, sa infrastruktura, and other productive assets. Gabos tabi nagbaragsak yan, Pio. Nako. And that's why you can see it resulted into the highest unemployment rate tabi, Pio. Kasi these two numbers explains first, aram mo, ang trabaho Pio, day man yan minahulog hali sa langit. Ang trabaho, ikrear yan kisarong capital formation or capital investment. Kung saan, arog kang pinaggibong factory or kung pag-mechanize mo sa farm mo or kung may nagburokas na bagong hotel or may expansion of ports. These are investment in productive assets na kung saan ang nagnegatibo o nag-contract to 17.2%. And we cannot expect, employment cannot possibly grow if there is a contraction of productive assets, tabi, Pio. So, anuman ang satuyang gibuhon, however, our workers are skilled and willing na magtrabaho, it cannot report to a duty, a factory that was never built, tabi, Pio. So, yan ang sakuyang pinag-deliver duman kasuhapon sa floor kang House of Representatives. So, kunyan tabi, Kong Pido, Attorney Kong Pido, are we at the bottom pit na sa irarom kitaan kabikolan tabi? Well, right now, Pio, mamundong sabihon, pero the figures provided to us, the data is provided to us by the Philippine Statistics Authority, nasa kairaruman kita. And that's why, ang sa kuya, duman, Pio, sa pagtindog ko kasuhapon and pag-deliver kang privilege speech, ako na mag-complain alagad, magpresentar kay ito mga engines of growth, kumbaga engines of opportunities na pwede ma-reverse ining sa tuyang kamugtakan mo niyan, tabi, Pio. Opo. So having said that, tabi, Kong Attorney Pido, ano ang pwede tang maginibo within your legislative powers, influence, and authority na makonta ni ma-reverse, tabi? Go ahead, tabi, Kong Pido. Well, syempre, yaon ang pag-inganyar sa pagninegosyo. Of course, the business and investment, magdara kidakol na kapital and enterprise sa tuyang Rion Bicol. Base na yan sa pangapudan asin esperso kang national government, tabi, Pio, asin ka mga lideres kang Bicol. Panduwa, saloy ta ng pangaturugan, Pio, na kung saan sa tuyang Rion Bicol ikukonektar duman sa great markets of Luzon. We call it the South Long Haul, itong modernization kan sa tuyang Perucaril.
na kung sin dapat pinagpunan ako tayo ni kang Duterte administration tapos na sa feasibility study alagad pag laog kang BBM administration nalingawa na tabi ini PIO sana ining pangapudan ta mai-prioritize kiraray sa remaining 2 years kay ining BBM administration which is the South Long Haul Tabi PIO to connect our region to the great markets of Luzon. Pangtulo tabi PIO mahiling ta nagdadara ki komersyo, turismo, as in dakulang ekonomiya. Ang expressway pasiring duman sa northern part kan sa tuyang nasyon, ang expressway sagkod na sa Baguio. Kita PIO, sagkod mo yan, ang sa tuyang expressway pasisiring sa south, dyan pa lang sa Laguna. And sana may antos yan sa Bicol region in order to move our products and our people swiftly and safely, and that is the expressway and roads. And Maharlika Highway nga ni Pio, Opo. sa good mo niyan, day pa naayos. Sana matugunan manan kan sa tuyang DPWH pati na kang national government. Fourth is our airport development. We have a Bicol International Airport, Pio, na sa pangaran sana because it is not yet open to the world. Ang sa tuyang flights dyan ay Manila, Iloilo, Cebu pa lang. But we want to open it to the world. 4 years na ang nakalipas. 2022 when it was open until now, it's still a domestic airport. We don't have yet an international flights. You know what brings international flights to our region, to our locality? Not only connectivity, but at the same time tourism. Of course, commerce. And of course, cargos. Tourism, brings investments sa tuyang region. Because ang nagbibirisita, Pio, pag na gustuhan ng lugar, yaon man minakaagi sa indang sa diring investment that generates not only employment but the creation of wealth in the locality. And panglima, Pio, itong reliable electricity because we all know that no engine runs, no factory operates, and no investors commits where power is uncertain. That is the backbone of our economy, ang power. And yan PU ang sa tuyang 5 engines of opportunity na doable, and what we must do it deliberately with urgency and PU, and sana ang sa tuyang boses makaantos duman sa Malacanang dahil aram tabi nindo PU kang nakaaging panlimang State of the Nation address kan sa tuyang presidente. Pinagahalat ko na ma-mentionar man lamang ang Bicol kung anong dadaraon sa Bicol alagad ang na-mentionar sana itong evacuation center na kang panahon da kang kalamidad may madadragusan daan sa tuyang mga evacuees. Alagad in terms of development, economic activity, investment, ora kitang nadangog sa tuyang presidente. And this is in one way of bringing the voices of the Bicolanos, the engines of opportunity that will create opportunities for the Bicolanos, and sana madangog kan sa tuyang presidente. Ay opo, tabi kong Pido. Now, ining sa imong ipinaglatag na package strong enough na pwedeng maka-reverse kang sitwasyon, igwa kaning plano po na pwedeng magkaigwa kaning personal lobby sa mga powers to be dyan sa national government, including tamang-tama yaon baga sa opisina na kan Malacanang si Secretary Joey na Salceda. Would you have the time na mag-coordinate tabi ka mo? Well, Pio, tama ka dyan. Very fortunate that we have a Secretary of the Legislative Liaison Officer kang sa tuyang presidente na kung saan ay ipapaabot mismo sa inner core kang Malacanang pati na sa legislative agenda kang sa tuyang presidente na patugunan ang pangangaipo kang Rion Bicol. I know that Kong Joey Salceda, now Secretary Joey Salceda, will also prioritize the needs of the Bicol region, especially those 5 engines of opportunities that I have mentioned. Yaon manan sa iya, prioridad niya man yan. Kang nagi siyang chairman kang Committee on Ways and Means, he keeps on pushing for the South Long Haul project, for the opening of the Bicol International Airport to international flights, pati naman ining pagpakaray kan supply kan sa tuyang elektrisidad. Katabang ta dyan si Secretary Joey Salceda, lalong-lalo na ining pagrehabilitar kang Aleco na kung saan padagos ang rehabilitasyon tabi, Pio. So,
yeah, you mentioned it right that Secretary Joey Salceda will also convey our message to the inner core of Malacanang. Opo, kung Pido Attorney, do you fairly believe na igwang so much economic potentials and everything ang Bicol na dailang na-unlock tabi? Well, tama ka, Pio. We have regions that has full potentials. We have so many skilled workers and professionals. But aram mo, Pio, ang diploma ninda, daing oportunidad, digdi sa Rion Bicol, and mahiling ta, lilukot ang diploma, lilaog sa bag, minasakay sa bus or sa aeroplano, pasisiring sa Metro Manila o sa ibang parte kan sa tuyang nasyon dahil yaon duman ang oportunidad sa Manila, Cebu, Davao, or even overseas, Pio. Opo. But if we can reverse it, I think we will see this ining panahon na ini. It's not a fantasy, Pio. It's doable. And we will see that, Bicolanos will be reunited because of the opportunity that we have created in the Bicol region. Opo. Now, before I let you go, Tabi, kung Pido, nag-inagora naman kita ata ni mga eskwelahan digdi sa Tuya, digdi sa lokalidad with Mayor Well, tama ka, Isyam? Pio. Speaking of inauguration, this coming Friday, August 7, we will inaugurate the biggest construction of classrooms. I think in the entire Bicol region kasi one time mag-inaugural kita 48 classrooms sa pinakadakulang national high school sa Tercer Distrito. Oho. I'm referring to MORMS Marshall O Memorial National High School diyan sa Ginubatan. And dahil nga ni sa sararoan na inaugurasyon sa 48 bagong classrooms, Pio, no less than the Secretary of the Department of Education, Secretary Sani Angara, will cut the ribbon para panginutan iyan na inauguration na yan. And at the same time, ipahayag sa mga kababayan Tangalbayano, Bicolano, na iyon ang commitment kan DepEd, katabay ang Bicol Party List sa Padagos, na pagresolbar kang problema ta sa kakulangan sa classrooms. Wow, just wow, secretary mismo kan edukasyon mapasiring digdi. No arin tabi yan kung Pido? That's August 7, 1 p.m. at sa MORMS Tabe, Pio. Oho. And sabi niya, timing man dahil opening kang Ibalong Festival. Nyan. So after the inauguration kang MORMS, 48 new classrooms, he will participate sa opening kang Ibalong Festival. And that's why our City Mayor, Mayor Hisham Ismail, was so happy that the Secretary of Department of Education will grace the opening of the Ibalong Festival, Tabe, Pio. And considering na dakulaon man ng tinabang ni Secretary Sani Angara sa satuyang syudad dahil aramo dakul ang kinaag na pondo para matugunan ta ang deficiency sa classrooms kang syudad kan Legazpi, Tabe, Pio. The biggest in the Bicol dyan sa MORMS and Ginubatan, inigwabaga ka mong inaguraran pa with Mayor Isyam digdi sa Legazpi this past days baga Tabi kung ano. Well, sa Daraga, Matnog, Barangay Matnog and Barangay Peña Francia, 4 new classrooms dumaan and dakulong pa, Tabe, Pio. And ang pagtutok ta sa edukasyon as in sa sektor kang salud iyon sa tuyang core advocacy, Tabe, Pio, because these are investment na di kita masasala pag-abot kang panahon na kung saan sa tuyang mga mag-aaral, mga kaestudyantihan, mga paratukdo, and lalong-lalo naman a healthier population for our region, Tabe, Pio. Ipapasubaybayan mo yan sa Friday dyan sa MORMS Ginubatan, Tabi. And tamang-tama, imbitasyon mo man, Tabi, sa Ibalong Festival. Dahil lang ka mo mag-acceptar na baad alsaw naman ka mo, may mag-volunteer naman. Igwa naman. Mayo ng balsa, Pio. Mayo ng balsa. But that was, the historian told that that's what really the exact depiction of the epic, Tabe, Pio. But yeah, it leaves a bad face sa mga nagka-observer, lalo na sa mga mga netizens, and lalo na sa tuyang mga and so that's that kumbaga naukudanta, and sigurado niya na mayo dito. But
2 weeks Ibalong Festival will be very exciting, and we'll see the kumbaga sa mga aktibidad and then partisipasyon kang bako sa ka mga Ligaspeños kundi kang bilog na probinsya kang Albay and beyond Bicol dahil speaks about the epic of Ibalong and the resiliency and sa tuya Nawala ko. Bicolano Ligaspeño tabi Pio. Opo. Salamat, Diyos mabalos. Mabuhay po kamo kung pido dyan sa ako Bicol. Salamat Pio. See you August 7 sa Morms, and then August 7 opening man kang Ibalong Festival. Of course, ang sa opening concert parokya ni Edgar tabi Yan. Pio. Opo. Maraming aldaw. Thank you so much, mabuhay mga tugang. Tamang-tama sa 7 opening na ka na Ibalong Festival, and dyan sa Morms Tabi mga taga-ginubatan papasubaybayan ta yan dyan. And thank you so much Congressman Attorney Pedro Garbin Jr. kanako Bicol. Oras Pilipinas, igwa na po kita sakto alas 9:31 nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Smile always! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas-Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak, edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas-Tigdas, Bicol. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana.
Pero kalma lang, ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay, Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang, ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing.
At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alilangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Handog ng LGU Jovillar Albay, pinangunahan ni Mayor Jorim Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Segura. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutya ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorim Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors.
Be wise, Mommy. Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L. Lagundili is a generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ibalong Festival 2026 Calendar of Events August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol musical. Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legazpeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mutya ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, 2nd Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Tingog Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Padingdad, and maray na agad dyan sa Land Down Under. Si Sir Jeffrey Santos na sa message agan tabi maray na aga Sir Pio, ang dilim pagpikit. Pero pag mata mo iguana mirindalan, Mary Grace Ensaymada Buda Piatos.
Alaki. Pag-istoryahan taon-taon din. Sa Friday, sana po tabi pag Friday day mawara sa momentum nindo ta ang impeachment magapade hanggang ngunyan sa na Miyerkules, may Huwebes na medyo bakante. Nakakalingaw-lingaw kung ano so kan impeachment. Kada Friday igo kita nin pinagi-interview na abogado si Attorney Jong Bonafé. Pigi-explicar sa tuya what happened. Ano ang pinagprobaran, ano ang na-disprove. Sana pag Biyernes yaong pang entusiasmo nindo tabi maski igo ning bakanteng sarong aldaw pagkatapos kang impeachment, Friday kita nag-interview tabi. Sir Jeffrey, tamang-tama. Mary Grace Piatos, tapos sa sarong apelido Pikit. Iga pang saro, Andilim. Dumanda iti na raw, so mga bayad pa di. Kan opisina kang Vice Presidente Sus Mario Josep naman. Ay nako, sige, istorya pa kita dyan sa luwas. Sir Jeffrey, maray na aga tabi, isa mo dyan sa Australia. Sir Jeffrey, maray na aga. Si Pading Jomar, maray na aga tabi. Pading Jomar, go ahead na. Salamat Pading Pio, maray na aga sa mga parantabay. Sa Dagdabareta, extended pa ang deliberasyon sa amendment sa ordinansa sa Merkado Publiko kan Tabako, tabi pa din Pio, na nagbabawal duman sa pagkitchen danin mga sira with products sa laugan 3 kilometer radius sa Merkado Publiko. Kuta pa din Pio, ipigpresentar na kasuod ni City Councilor Roy Bon. Opo. Para sa second reading, kasabay na itong sa mga pagbabago na ipinagrekomendar ni Vice Mayor Glenn Daongbong, may koneksyon sa mga distansya, kahali sa mga pasilidades, eskwelahan, mga simbahan, asin iba pang mga pampublikong opisina, may limitasyon kung piraan, distansya, patali sa gate carry. So may narito pa ang ibang miyembro ng konseho. Nakakagkaya dumang Pading Pio sa enot na ordinansa na ang mga pagbabawal iyo ang mga yaon dyan sa tinampo dahil manakag sa pribado. Kas duman sa ordinansa na duman sa pagbabago kang ordinansa sa igwang kaipuan ng mga baragon dahil manggiraray. Oho. Sabi ni City Councilor Rainer Burse, may kahagadan baga sa tuya ngaya kagawad bon so mga anti-squatting group, so mga paradakop na linaw na digdi sa bagong ordinansa duman sa amended ordinance na pwede nindang tarakmaon itong so mga nagtitinda na nasa laog kan mga pribadong mga edifisyo o mga residensya o mga lugar. Saan nangyayari ngaya, arugan presenting ordinansa ngunyan, ang pag-implementar so iba, nakakatinda mang ginari kisira kasi karne, abuda karne, taang rason, luwas na sinda sa propriedad kang gobyerno, nasa pribado na ngaya kami. Ayun, kumbaga kumpadreng Jomar, pinagsisircumvent ninda ang ordinansa ngaya sa barangay na ini, uto duman, dahil nga kita dyan sa sidewalk, tadadakupon kita. Duman nga kita sa laog kang kudal ni Arog ka ini. Duman, iyon ang nangyayari. Correct. Okay. Dahil man mapiskar kan mga, kan mga anti-squatting, kanay manakag sa ordinansa, ngunyan, may amendment sa ordinansa, wala mang giraray. Dahil mang giraray ito, ipinag-include na igwaning poder so mga nasa anti-squatting buda law enforcement officers na konfiskaron ipagbawalan kung ang nagtitienda outside of the range na pinag-specify kan lay sa nasa laog kang pribadong kunyan, solar. Oo, halimbawa kayo ni Palipio, di bawal baga magtienda sa laog kan 3 kilometer radius. Duman sa ordinansa existido ngunyan, pag ginuyod mo sa pribadong residensya, pribadong propriedad, so lamesa mong pigtitinda, di ka naman ako? Iyo mananggad, medyo komplikado mananggad because pag malaog ka na sa pribadong kunyan,
pribadong solar, residensya, baka matrespassing ka man. Bako? Correct. Tapos, ang mangyayari pa i-issuean sa naki-warning kanso sa permit and licensing nga dinhi ka mo lisensya magtinda. Iyo na nga niyan. And Nakulo na proseso, 15 aldaw, sunod na surat, 15 aldaw. Iyo. Nagsiste do sa tindahan na kan pinagbabawal na mga panyenda dahil lantaran niyo sa merkado publiko. Problema managad pa ding Joe Marano na dapat maresolbera na paano iyan ma-regulate kan gobyerno ta o daiman gayud ning ordinansa na nagbabawal na magtienda sa laog kan sa indang pribadong lugar, residensya, outside of maging itong suna sa luwas kan kunyan kan ipinagmamandukan lay tabi kumpadring Jomar. Bako? Sa laog pa duman sa laog, pag daiman, luwas ilaw ka duman sa 3 kilometer radius, pwede ka magtienda. Pag yaong ka sa pribado na halimbawa, duman sa natad kang harong mo, panaogon mo sa kudal mo sa parabakal. Tapos, kag sa diri kag natad, pwedeng iyo ang magplasada nga ni duman sa mga nagtitindang ito. Iyo ang nangyayari duman sa tubangang kansimbahan sa Barangay San Vicente. Pero without that certain provision, dahil na ito makaka-exuster sa ordinansang bago sa amended kung makapasar, saan maaasir na duman? So pagbabawal sa pagtienda sa loob ng 50 metro, sali sa may gate ng simbahan. Yan. So masadamay na ito. Apuera. Ang problema, so harayo sa mga pinagbabawal na lugar, halimbawa, nakaluwa siya sa 50 metro sali sa gate kan eskwela ng simbahan, pero pili na ugman sa gate kang sarong residensya, duma na may problema. Duma na may problema. Kung halimbawa balikan ta itong mga pribadong residensyas o lugar, kung gusto nila magpatienda, mag-apply sinda sa city. Tanganing mataon sindaning nagkakanigo man na lisensya, lehitimong pag-operar na mag-akomodar sinda kan mga paratyendang iyan. Duma na malaon. Hindi man sinda pwede tawang kilisensya. Kung ang ititienda, sira, karne, gulayon, tabawal. Yan. So talagang dapat dahil ka magtienda sa loob kan 3 kilometer radius. Talagang masalimo. Iyaon na dyan ang problema pa Roger, sige. Naglilibot sa mga anti-squatting squad, tatarak mo din ako kurumpis karon sa mga panyenda kanyaon dyan sa gilid kan tinampo. So nakalaog sa pribadong residensya ang pwesto, lalaposan ninda, dahil man siya nakasabay sa ordinansahan. Yan, duman na pwedeng lumaog sa city. Kung mapatinda ka, daday kang permiso sa solar mo, rimati ka. Ang pipira siguro na sumay sa diri kan private na area. Yan. Kung di allowing na proseso, dahil pwede ang kumpiskar. Masurat mo na sa permit and licensing division. And in the meantime, diretso ang tinda. Apakasurat pa tatawag ki 15 days na mag-comply. Pag dahil nag-comply kan lisensya, tawa naman kaya another 15 days. Dakulon, nalawigo na panahon, ubos na sa panyinda, dahil pa napapapundo. Yan talaga, masalimo. Kaya pigagad pa kanan tayo squad na amendment, isabay na iyan. Pagka mo nagtitienda sa laog kan 3 kilometer radius na ipinagbabawal, maging yaon man ka mo sa pampublikong propriedad o pampribado, o kumpiskaron mo yung paninda nindo. Yan. Iyo yan ang gustong mangyari kan sa anti-squatting. Very good. Sige. Amenable man dyan si City Councilor Roy Bon asin atras niyang una sa pagpapasar kang ordinansa, tanganing inaidagdag ito, asin liwat niya ning ipipresentar sa masunod na regular na sesyon kasagunia pang lungsod kan tabako para pa-aprobaran o ipapasar sa second reading, then hopefully makadiretso na sa third reading para sa pag-aprobar. Roger. Yan pa rin ang informasyon. Jomar Bian, sangaran kan PYZ Enterprises, Orosite, Legazpi City, Jomar Bian, DCGB. Salamat, kumpadre Jomar.
sa istorya hali yan sa tabako, day matapos-tapos ang kontrobersiya sa pagpakaray dyan kan kunyan. Ini mga paratsenda, pagposisyon kan mga paratsenda outside of the designated prohibited zone kan tabako yan tabi. So sana maplansya na iyan na mga regulasyones dyan na Reyna, okay, na iyon dapat na sunodon, I should say, sa pagbugtak na nin mga tiyendahan outside kan supermarket, as in merkado publiko kan tabako. Padingnal, mabareta mo na ang newsroom. We will be right back. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang na mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, Kulinarya asin Longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa kauswagan.
Medyo balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 7 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Ipinag-insistir ni Attorney Israelito Torion, Legal Counsel ni Senador Bato de la Rosa, na dai na aresto ang senador kasunod ka mga report may kinaaraman digdi. Sigon kay Torion, dai dapat na pagminoson ang senador dahil matali ini asin na pag-urunan na ninda ang mga posibleng legal remedies in kaso magkaigwaning pagkakaaresto. Kasunod ini kang nagdalakop na report na inaresto na ang senador sa kusog iyan kang International Criminal Court o ICC arrest warrant sa pigasabing crime against humanity of murder. Katakod ini sa naging papel ni De La Rosa sa war on drugs ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Yan ang baret ahali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marinaaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Smile always! Jericho Rosales po, ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liver Aid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology,
technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Malabo na ba ang paningin? Baka myopia, diabetes o eye strain na yan? Huwag na magtiis dahil andito na ang iBerry. Ako po si Ana, taga Mandaue. Bata pa lang ako, may myopia na po ako at mataas ang grado ng mata ko. Hirap akong makakita sa malayo at sagabal po ito sa bawat araw. Pero simula nung mag-iBerry ako, mas magaan na po ang paningin ko. Napaka-presko po, lalo na paggising ko sa umaga. Ang iBerry, mabibili sa Mercury Drug, Rose Pharmacy at sa inyong mga paboritong buteka. Subukan ng iBerry Gold na may 10 mg lutein. Available sa butekang malapit sa inyo. Malagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat Padignal and happy birthday palantabi kay City Councilor Joseph Philip Lee. Yan kay City Councilor JP Lee. Happy birthday tabi sa imo. Hali sa bilog na tropa kan DCGB and sa programa man na Tingog Kanbanwaan asin sa kuya man personalmente. Happy birthday tabi City Councilor JP Lee kan Legazpi. Mientras tanto, dagdag pa kitang mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Compadre ng Alarmario. Pinag-iidaw ta kapadingal, ano daw kung mag-ilingan kita bago mag-udto pagkatapos ko? CEO at Balintawak. So order ko sa imo paanong native na manok na walang hiya kada yung papig di-deliver. CEO at Balintawak after your program. Sige. Lang hiya ka. Sige, go. Bade, sa informasyon, may pinalawas ng executive order si Mayor Isiam Ismail na nagbiyog ng quick response composite action team para tutukan ang mga illegal vendors, illegal parking, illegal parada, kasi di ba pang illegal sa Legazpi City? Illegal ugly face. Oo, gabos na illegal. Sige. Yan ang nakabase sa executive order kan alkalde. May numero HBI-050. Kaya ko nasabutan din ng HBI kung anong sabiyon. Oho. Basta HBI 050 series of 2016 na copy fornes naman kanian sanggunian palunsod. May nakabot kayang reklamo sa hotline 888 na so Citizens Complaint Center baga. Opo. Na dakol da sa Legazpi ang mga illegal. Naku. So illegal parking, illegal na parada, illegal vendors, as in iba pa na kaipuhan aksyonan. Kaya bilang response kani ang alkalde, nagpalawas kani executive order, trabaho naman ini ni Andy. Sisay ang namamayukan kuha na iyan kan grupo. Tag kunya barik composite team na composite team ini. Composite team ini ba de? Oho. Pero may nang nasa printera si Andy sa task force kalinigan asin kaayusan. Plus sa iba pa mga membro kani, yaon siyempre yaon ng PNP, ang PSO, and iba pa na mga concerned agencies depende sa illegal na marireparo ninda dyan sa palibot base yan sa aligasyon kaning nagreklamo sa 8888 Oho. na ang problema nga nita nititit ba
maski sa na reklamo, paano kung may dagit sa imo personal? Aram mo kumpadre, pag unambit mo kay itong may nagreklamo sa 888 niya, ako patay na. Pag arugaan, anyone can lodge a complaint sa 8888, kung dahil niya kurso na si Mayor Isya, magbalubagi isa na duman, tapos na. Kumbaga, totoo yan tabi pa din. Tapos na si Mayor, kundi iba pang mga official, biktima ka ni. Yan. Yalo dyan sa barangay. Sa barangay, usuhon ni pa din na minareklamo tulo sa 888, mga simpleng bagay dyan sa barangay. Ito na tarantaman so barangay official, barangay kapitan. So Mayor na mismo, ang biktima ka ng reklamo sa 888. Dakul daw ang aligasyon, dakul digdan illegal, illegal parking, illegal vendors, etc. Kaya nga nagbilog na nin quick response composite action team. Kalben sa executive order na dapat ini aksyonan kung totoo man na existido ang mga siring kayan. Sige, tababalong ko niyan. Okay, apo dan ko ngani baka maakomodar kita ni Mayor Isyam Diyos o bago kuan. At kuan yan na maipaliwanag tayan pa ding alam ta dipisil. Aram ta naman sa grabe ang pagmaniugot mabaga ni Mayor Isyam digdi. Totoo, igwanin nakakaperang mga illegal na mga nagpupwesto pero bako man na massive, Bako man na massive. So sige. Kundi nakamot na sa 888. Kaya nag-action man tulo sa alkalde. Sabi pa din, yung informasyon baka malalata mo rin kung makaroon ta live si Mayor Isyam. Sige. Alaman Ross, Alamario, thank you. Salamat kumpadreng Al. Diyan sa imong report, dapo danta si Mayor Isyam. Madali sa na Diyos, matry kita our very best of luck. Pag-araw kay ni kaya busy na yun gulpinan mga pinag-asikaso kan alkalde baka may meeting surat pero matry lang po kita. Good morning dyan kay Sir Peter Ofracio. Yan nakatune in sin na dyan mantang nasa ambulansya kan Albay EMS. Sir Peter, mabuhay ka mo sa tropa dyan sa EMS. Kay Sir Eugene na tropa ta dyan, Sir Eugene, maray na agatabi sa Indo, andyan kay Sir Peter. Gari, kung may mga gusto ka mong lungganisa, dyan sa kay Sir Peter na operasyo, order sana ka mo dyan, homemade, special, ginubatan longganisa. And, yung leche flan, ako sinasabi ko sa inyo, retrato pa sana, ulam na. Ay, sige. Bago sa kunyan, digdingon naglugod kita kay ini o kay kinatawan Milabal, ikwanta na lang si Mayor Isyam, schedule ta na lang mga arin manungod yan sa task force na yan na binilog niya apodan talugod si kinatawan Milabal, sandali mo na i-connectar ta ang sa tuyang linya kay kinatawan Milabal, siya baga ang ex-officio member kan mga kapitanes, representante dyan sa Sangguniang Palalawigan. Manungod ini sa report, Diyos, madali lang tabi, nag-signify na kaya si kinatawan Mila, kasubago nakahorong kay ni previous. Subanong bagay ni sa istorya na pinag-break ni Pading Jimmy duman kaswapon sa tingog kan Banwaan exclusive. Duman puminutok na may mga kapitanes del barangay from Ginubatan na diditan pang mga biktima mabudol nin sarong grupo na ang pigagamit na mismo ang Palasyo Malacanang sa pagikan opisina ni Executive Secretary Ralph Recto. Napapatubod ba ya kay ni nagakapira niya tong ilidong opisyales, and bago iyan nangyari si kinatawan Milaman may ipinagpaabot sa tuyang informasyon, pig-warningan niya so mga manlain-lain na kapitanes man taigwadaaning kunyanin nagpapasiring dyan ng mga persona na hali da nga sa opisina kan araw kay ni Presidente Malacanang na nagbumonitor kan kung ano-anong mga bagay. Now, after that, a week or so, ini naman may nakumbinser na mga kapitan nagpasiring mismo sa Malacanang pading nalharani na duman na nabudol sinda and barengan ita nadalikan NBI so mga may kagibuhang kaining suspetsados. Aramon ta kay kinatawan Mida kung anong pwede ninda kaining ipahayag bilang patanid
asin pagirumdom bilang siya na ina kan mga kapitane sa bilog na probinsya ning Albay na dai na ini magparakautro patabi kinatawan mila maray na aga tabi we're on air na sa DCGB tingog kan banwaan. Maray na aga tabi Pio siring man sa libo-libong nagdanangog sa imong programa. Lalong-lalo nasa 720 barangays sa probinsya kang Albay. Maray na aga po tabi sa Saint Boss. Opo, kinatawan mila mahapot lang po kami, would you confirm na may nakaabot man sa imong informasyon na itong susabing pigagamit so pangaran kan Executive Secretary Ralph Reto, mga kapitanan pigukumbinsir, magsumiter mga proposals, taigong makukuha man, and eventually pag-abot sa Manila, parang nabubudol sinda? Iyo mga tabi, Pio, apa nga na pagkaaram ko po kay ito na iwaki mga barangays na pituturuman itong mga nasabing mga para scam, tulos-tulos baga po ako nag-report sa imo para mapaaram ta so gabos na barangay sa probinsya kang Albay o maski ba po pataga Albay, tabi na mga barangays. Ay, opo. Ito po, dapat po kaya mga lalo na sa mga Liga chapter at kami po talaga ang nagbababa ng mga information na hali sa Liga Office National. Kung ikaw mo po kinotification ng hali po sa Malacanang, kami man po sa Giraray ang makakaarang primero. Kami po ang primero ahensiya sa probinsya na tatakwang kinotification na igakisarong programa nagigibuhon dyan sa munisipyo, sa syudad, o sa per barangay tabi, Pio. Okay, di mo para turubod-tubod tabi. Pero may man po available ang sakuya na pag-ilibas sa opisina sa Liga Provincial Office para po magtao sa Indo kinagkakapirang mga informasyones para po sa ikakaligtas asingig sa karahayan kan lambang barangay sa probinsya ng Albay. Iyo po. So, tama tabi, Mama Mila, kung halimbawa mag-conclude kita sa base sa statement mo na kung igwang magpapara-opresir sa mga kapitan, na mga persona mapamidbid na hali sa Malacanang o arog ka ini, mahaga din mga proposals or what, is posible na dapat paisihon mo na kamo mag-inquire sa indo sa mga pinag-arani ka antanganing maging opisyal asin madeterminaran kung bogus o bako yan ang mga nag-araning yan sa inda tabi? Ayo tabi piyon sana tabi yan mo po si Kanji so legislative kumbaga po duman sa Liga Office Albay na siya po ang persona na itinalaga ko po dyan sa opisina ng probinsya na siya po ang nagre-receive kang gabos na notification from National Office Liga. Ayun. So halimbawa, may magrani naman dyan na uni nga magpreparar ka mo hain sa mga proposals nido ta uni nga sa opisina kan uni so uto dai kay puhan bago magkipag-acceptar dyan mag-coordinar sa indot for you itong susainong liga kan probinsya mag-verify duman sa Manila duman sa concerned agency managad for the protection kan mga kapitanes. Iyo mga tabi Pio dapat tabi kada best mga Pio nag-meeting man po kami kang gabos na Liga chapter president na kung igwa kami kay mga aro kay 200,000 na ibinaba sa tuya kang Malacanang sa per barangays talagang ininguha po kang probinsya kang Albay na mataparan gabos so mga daay nagsubmiter na mga Liga chapter. Na kumbaga dapat ang asikasuhon Pio na dapat daay kay mawalat sa pagprogreso kay sarong probinsya lalo na sa mga liga chapter. Ayun. So it's categorical tabi kinatawan mila bilang ikaan pamayodigdikan na kapitan sa barangay sa Albay. Iyo pa. Kung igwang magpararani dyan sa Indo na nagpapamidbid na arog ka ini hali sa Malacanang, hali sa arog ka ining departamento, day tulos makipag-deal kundi mag-inquire sa Indo tan gabos na opisyal na dokumentos, opisyal na komunikasyones, ipipaagi sa Indo tanganing legitimate iyan na sigurado. Tama tabi Pio. Di po ka mo masupog. Maski po baga ako nga ni bukas man ang telepono ko 24 oras
na kung igwasin araw kay to kay Press King kang daraga, iba man supig sa sabi niya sa ko, ito pala, saro na siya duman sa mabubudol. Nako, sus Mario. Sa dahil isa na sa sarong jacket, mapalansi kita, ano dawan. Dapat ang mga kapitanes, mga barangay official, maging matali po kita. Tayaw na baga sa tuya po ang gabos, kita ang West, kita ang police, di ba, Pio? Tao na sa muya, so mga importanteng power kang gobyerno sa Pilipinas. Kung medyo duda ka mo, hagada nindo ID, kung igwa talaga pero difícil man giraray, Pio. Magpapirma ka mo sa visitors guest book dyan sa indong barangay. Kung igwang, di ka mo magtubot na daing cellphone yan, naka-coordinate nga ni sa indo. Iyo. Yan ang mga importanteng gibuhon po nindo na dyan po sa barangay nindo na nasasakupan. Tulunta po, maging alerto kita ka, boss. Opo. Tangon yan, mapangal baga piyo tabi kung yan maghanap buhay, di ba nga? Iyo. Kikarir kang mga scammer. Okay. So, pag may mga araw kan, coordinate tulo sa Saindo in order to verify the authenticity kan mga pinag-officer na yan tabi na kung ano-ano hali sa Malacanang, hali sa kung ano ngayon sa di gobyerno. Tugon mo, pati opisina na kan executive secretary, ginamit na kan mga ini. Sus Mario Joseph, ano naman? Napagal man piyo magbutas kita 10 million na nakuluno na barangay, di ba? Iyo nga ni. 10 million dahil nag-liquidation. Ano daw kita nga ni sa barangay, ang 10,000 may liquidation pa. 10 million pa. Pwede kita magagka sa mga pasalikaan para jacket, mahagad kito 2,000 pero ito. Tanganing 2,003 gayon. Apik para ulo kang kumagasi mo ni Ando. Tanya ko mo ni Ando. Pero pasalamat kita tabi sa Ginubatan chapter na sila po. So natatarget ko ta na. Pero ito na pala ng oras para madakop itong mga salarin. That's good. Sige. Salamat tabi kinatawan Mila and mabuhay po kamo. Salamat tabi Pio ha. Sana tabi Pio day nindo pag-erison ang pangalan ko sa mga puso nindo. Labang ka. Alam mo, sabi ko nga ni kay Karen na ang DCGB iyo talaga ang priority ko permit. Ayo, diyan ba iyo ang kakadalagan ko pa yung mag-promise na magaba ko. Ang maulog ako sagdan. Kaya padabarong pa ang DCGB. Salamat. Salamat. May oportunidad na titaon nindo sa sako na sana po kung iwaman ka mo mga pag-iisip di sana magulpihan. Mapagalon. Salamat. Salamat tabi Pio ha. Opo, salamat maring aldaw po tabi isa sa inyo ka boss. Thank you so much mga tugang si Honorable Kinatawan Milabal kan sangguni ang palalawigan Joshua and Karen ako nganing dai kita makasobra ning maray sa oras kay Andy Mar na lang and salamat kan sa ido pagantabay. Mahal amang Diyos ang magbantay day maghali tulos pong masunod ang samoyang news director si Mar Dela. Good morning and thank you. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan.